kan yang menariknya ini juga diteliti sama orang-orang sampai mereka punya jaringan yang luas. Iya. Nah, mereka sebutnya sebagai the Ropen Network. Nah, itu kumpulan dari para peneliti-peneliti dari kriptozoologi. Nah, warga-warga lokal atau orang-orang pedalaman di sana, orang-orang suku pedalaman di sana itu biasa menyaksikan hal-hal seperti itu. Iya, betul. Ini burung purba yang mungkin ada di jutaan tahun yang lalu, 65 juta tahun yang lalu, yang disebut sebagai dinosaurus pterodactyl kalau nggak salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di Time Travel. Rahayu dan salam sejahtera untuk kita semua. Nah, gimana kabarnya nih? Alhamdulillah baik. Mas Anton gimana kabarnya? Kabar baik juga tentunya. Alhamdulillah, seperti biasa ya. Sobat Time Travel gimana kabarnya? Semoga dimanapun kalian berada selalu diberikan kesehatan dan keselamatan oleh Yang Maha Kuasa. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, Alif, Sobat Time Travel, di episode kita kali ini kita akan membahas satu video sih sebenarnya. Agak menarik videonya karena dibilangnya begini. Jadi di video itu dibilang bahwa ada dinosaurus terbang yang masih hidup hingga sekarang yang ada di Papua. Nah, yang aku lihat itu video, itu benar-benar ada kelihatan burung yang aku nggak pernah nemuin apa jenisnya di masa sekarang ya. Burungnya itu paruhnya lancip tapi banyak geriginya, banyak banyak gigi-gigi tajamnya gitu. Nah, udah gitu di belakang burungnya itu, kepalanya tuh ada kayak tajaman lagi, kayak ada paruhnya lagi gitu. Dan itu bentangan sayapnya sangat panjang, bisa sampai 7 meter. Dan yang paling jelas itu, yang banyak menjadi ciri khas dari makhluk ini adalah buntutnya yang panjang dan kemudian ada sebentuk berlian di belakangnya. Nah, burung itu nggak punya bulu. Terus kemudian dia berwarna abu-abu. Nah, orang-orang lebih mendekatkan bahwa ini burung purba yang mungkin ada di jutaan tahun yang lalu, 65 juta tahun yang lalu, yang disebut sebagai dinosaurus pterodactyl kalau nggak salah. Nah, yang jadi pertanyaan di sini sebenarnya itu kan jarang dilihat ya jenis burung kayak gitu. Nah, banyak orang menanyakan bahwa sebenarnya ini burung beneran atau burung apa istilahnya, bisa jadi kan videonya itu jadi rekayasa ya, bisa direkayasa segala macam. Nah, dalam penglihatan spirit Alif, apakah burung ini adalah burung beneran atau bukan? Itu yang Mas Anton ngelihat si video itu memperlihatkannya burung itu ada di mana? Di Papua. Oke. Yang apa? Kan kita pernah angkat ya episode-episode Papua bahwa ada bangsa burung di sana ya. Nah, tadinya aku berpikir nih, apakah memang ini adalah nenek moyangnya dari burung itu sendiri yang di sana ada keberadaan bangsa burung. Tapi banyak orang tidak meyakini hal yang mereka lihat itu gitu. Nah, mereka selalu menanyakan apakah ini burung beneran atau bukan, atau rekayasa video aja, karena sekarang lebih banyak AI kayak gitu kan. Nah, kalau dalam pandangan spirit Alif, burung beneran atau bukan sih? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Tapi mau nanya dulu nih, mau cross check. Yang Mas Anton lihat informasinya, ada nama burungnya nggak? Di Papua itu dinamakan apa itu? Ropen. Ropen. Jadi ya nggak tahu ya, kok bisa ya orang udah punya namanya Ropen, berarti kan ada satu tradisi yang berlangsung di sana. Nah, coba. Gini, kita akhirnya ngangkat Papua lagi. Kalau tadi bicara itu penelitian dari Papua, melihatnya di Papua. Karena
terakhir kali kita angkat Papua tentang tembok bawah laut part 2 ya. Part 2 iya. Dan sebenarnya rindu dengan wilayah, dengan tanah Papua yang beraneka ragam keindahan, yang bahkan ada istilah bilang surga dunia yang jatuh di timur Indonesia, ya, betul, gitu lah. Betul. Karena aneka ragam hayati dan hewaninya sangat bagus gitu kan. Terlebih dengan tradisi orang-orang yang ada di sana hingga zaman sekarang. Kemudian di antara beraneka ragam keindahan itu, ternyata banyak juga hal-hal misterius yang sampai sekarang belum terungkap sepenuhnya. Bahkan orang sampai rela-rela nyari-nyari itu dari diteliti. Ada banyak yang penelitian juga. Betul, rela untuk neliti dari negeri yang jauh sampai ke wilayah Papua. Bahkan kalau saya nggak salah, beberapa peneliti dari Eropa atau dari Amerika sampai jadi orang lokal di sana, kan ada beberapa kayak gitu. Iya, bahkan dinyatakan hilang. Tapi sebenarnya ada yang bilang, oh dia udah jadi warga lokal. Mungkin karena mencintai tradisi dan tanah Papua. Nah, salah satunya hal misterius itu adalah burung yang tadi Mas Anton cerita di awal. Sebenarnya saya juga pernah lihat, maksudnya ini lihat videonya, informasinya gitu. Informasinya, okay. Tapi waktu itu saya belum begitu tahu namanya apa. Ternyata kan ada istilah dari adat ya, dari orang-orang dari orang lokal sekitar situ. Nah, sampai akhirnya saya jadi keinget satu episode yang pernah kita angkat. Ada kita mengangkat tentang burung anko salah satunya. Oh, oke, iya benar. Ya. Kenapa saya tiba-tiba terbesit itu? Itu karena kebawa suasana ketika lagi ngelihat informasi tentang burung Ropen. Dan ada burung apa lagi gitu, satu lagi istilahnya saya lupa. Duas kalau nggak salah deh. Ya pokoknya itulah. Yang mana orang ada yang menceritakan, salah satunya seingat saya, sedikit literasi, orang dari Inggris tahun 1944 kalau nggak salah, dia ke Papua, dia nggak sengaja ngeliat ada burung besar itu, katanya lebar sampai 3 atau 4 meter. Dia kembali ke Inggris, seingat saya, terus dia ngasih catatan selama di Papua itu ke Daily News London. Dan akhirnya jadi tersebar banyak cerita di sana bahwa di Papua masih ada dino pterodactyl itu. Iya. Bahkan juga ada petanya itu kan tahun 1595 kalau nggak salah ya. Banyak peta juga. Menceritakan ada peringatan bahwa akan ada makhluk terbang yang sangat besar yang berbahaya lah gitu. Betul. Itu ada di peta deh. Betul. Caution-nya. Nah, berangkat dari sebuah literasi, ketika ada orang yang mencatatkan itu, akhirnya kan saya juga sedikit nyari tahu lah, sedikit baca gitu. Ya itu tadi saya bilang, terbawalah suasana di mana suatu keadaan saya teringat sama episode burung anko. Kenapa? Karena secara logika saya nggak mungkin ada burung segede itu di wilayah zaman sekarang lah ya, ibaratnya 1944 itu kan udah era-era menjelang kemerdekaan Indonesia gitu, udah semi modern lah, udah semi modern bahasanya ya, ibaratnya kayak nggak mungkin gitu burung dinosaurus segede gitu masih ada di zaman sekarang. Saya sendiri ketika baca itu, ketika lihat literasi itu juga bertanya-tanya gitu, sebenarnya itu burung beneran apa bukan? Nanya gitu, nanya ke pikiran sendiri, nanya ke diri sendiri. Akhirnya nyari tahu lah, coba untuk ngerasain getarannya dulu pertama. Pas coba untuk ngerasain getarannya, yang saya rasain yaitu memang burung. Memang burung. Tapi kan rasa ingin tahu lebih besar, pengen tahu sedikit lebih dalam. Akhirnya coba untuk ngerasain, lama-lama diperlihatkan. Nah, diperlihatkan ini unik karena dikasih ibarat kayak dua gambaran, dua penglihatan. Yang pertama adalah burung beneran, yang kedua itu ada gambaran seperti sosok orang. Jadi kalau dalam analogi saya, dalam persepsi saya, ibaratnya itu burung, di dalamnya ada gambaran orangnya gitu. Secara spiritnya lah maksudnya, bukan berarti di dalam ada orang ya. Secara spiritnya itu seperti ada sosok orang di situ. Nah, kan Alif bukannya udah pernah cerita juga ya bahwa ada orang yang bisa berubah jadi burung ya kalau nggak salah di episode sebelumnya. Nah, ini kebalik ya berarti jadinya.
Gini. burung jadi manusia? Gini. Nah, karena kan kita pernah angkat episode-episode yang kayak gitu kan. Betul. Terus saya juga terus bertanya-tanya, kalau dikasih lihat penglihatannya, itu kok ada dua sosok itu. Burung. Iya, tapi ada sosok seperti orang. Tapi kalau secara getaran, akhirnya saya punya persepsi. Saya meyakini itu burung beneran. Nah, entah apakah itu orang yang punya kemampuan tinggi, spiritnya tinggi, bisa berubah jadi burung, atau memang itu burung yang usianya sangat tua, dan dia juga punya kemampuan juga bisa berubah jadi orang. Nah, saya nggak tahu tuh yang mana. Tapi lagi-lagi saya meyakini itu adalah burung. Nah, karena akhirnya punya persepsi, salah satunya adalah mungkin itu burung yang sangat tua, yang akhirnya punya kemampuan tinggi. Akhirnya saya teringat, Mas. Saya teringat ada sedikit informasi yang pernah dari para luhur masa lalu bahwa setiap makhluk hidup apapun, di mana dia semakin lama semakin tua dalam kehidupannya, maka dia, kalau kata orang zaman dulu itu, makhluk hidup apapun itu bisa bertapa, lama-lama dia punya isi spiritnya. Dan kemudian dia mulai menyatu dengan alam dan bisa berubah manifestasi jadi apapun yang dia inginkan gitu. Bagi nalar doang, logika doang yang jalan, itu nggak masuk akal. Betul. Tapi dari informasi yang saya ingat dari para luhur masa lalu, bahwa ya begitu adanya. Makhluk apapun, makhluk hidup apapun, makhluk Tuhan apapun di bumi atau mungkin di semesta yang lain, ketika dia mulai, orang bilang bertapa dengan caranya masing-masing ya, dengan kehidupannya masing-masing, apapun bentuknya, maka makin lama dia makin dekat dengannya, maka dia punya isi spiritnya, dan dia bisa ngapain aja sesuai dengan kehidupan yang lagi dia jalani, apapun itu, mau hewan, mau tumbuhan, mau yang lainnya, termasuk manusia gitu. Nah, dia itu ada di, kan ini kan bisa kerekam ya, Liv. Dia tuh ada di alam kita atau memang ada di alam gaib? Karena tradisi di masyarakat sekitar sendiri itu mereka meyakini bahwa mereka melihat langsung, karena hampir setiap kesaksian yang mereka dokumentasikan lah ya, kayak sama juga kayak cerita-cerita, biasanya tuh mereka menyaksikannya berbarengan, bukan kesaksian pribadi. Dan juga ada penelitinya loh gitu, peneliti tentang makhluk ini, si Ropen ini gitu. Nah, dia ada di alam gaib atau ada di alam kita? Gitu. Pertanyaan itu juga jadi pertanyaan saya. Pertanyaan kemudian dari apakah itu burung beneran atau bukan. Kalau burung beneran jarang kelihatan. Betul. Tuh. Makanya orang masih pada nyari. Kalau burung yang tapi kalau bukan burung, tapi itu ada orang yang pernah lihat. Betul. Terus akhirnya karena getaran itu saya meyakini itu burung. Kemudian ada gambaran yang tadi saya ceritain. Akhirnya penglihatan lebih lanjut, dan asumsinya adalah gini, bahwa ketika ngelihat perwujudan dari dua tadi, ada burung beneran sama ada sosok seperti orang, saya meyakini bahwa itu rasanya burung yang sangat tua. Dan kalau secara di alam kita tuh kayaknya nggak mungkin ada burung sebesar itu dan sangat tua ada di alam kita. Akhirnya saya meyakini kalau burung itu berada di dimensi yang lain, bukan di alamnya manusia. Kok bisa ada orang punya catatan? Iya. Kerekam. Nah, kalau gini, kalau kerekam, saya nggak tahu itu real atau tidak ya. Lagi-lagi itu bisa rekayasa atau apapun, bisa juga real. Nah, tapi kok bisa burung itu ada yang bisa ngelihat gitu? Bahkan menurut literasi yang tadi Mas Anton sampein, warga-warga lokal atau orang-orang pedalaman di sana, orang-orang suku pedalaman di sana itu biasa menyaksikan hal-hal seperti itu. Iya, berbarengan. Nah, sejauh yang saya dapat informasinya bahwa gini, ketika suatu makhluk hidup itu, apapun dia mau hewan, apapun itu, dia udah mencapai level tertentu dalam tingkatan spiritnya, dia bisa, ibarat katanya gini, kalau yang bisa saya coba pahami, bisa hidup di dua alam. Bisa dia ada di alam di luar manusia, di sebelah, dia juga kadang-kadang bisa muncul di alam manusia. Nah, kadang-kadang ketika
tidak disengaja orang-orang bisa ngelihat. Nah, biasanya orang-orang yang bisa ngelihat itu terkoneksi dengan wilayah di sana. Kadang kalau diniatin untuk nyari tahu, misalnya kayak ilmuwan, bisa jadi dia nggak ngelihat, mau nyari kemanapun, ibarat sampai naik ke gunung. Biasanya kan kalau burung-burung besar itu adanya di atas gunung, gunung-gunung yang tinggi atau tempat-tempat yang tinggi. Dicari kayak apapun juga bisa nggak ketemu. Tapi giliran tidak diniatkan, malah kelihatan nggak sengaja. Makanya ada catatan-catatan secara sejarah itu, secara literatur gitu. Nah, bicara tentang orang-orang lokal yang tadi Mas Anton bilang biasa ngelihat hal-hal burung-burung itu, makanya punya nama ropen dan apalagi gitu kok. Sejauh yang saya pahami bahwa ketika di mana orang-orang lokal itu menjunjung tinggi adat, budaya, dan tradisinya, maka otomatis dia terkoneksi dengan alamnya, alam sekitarnya. Otomatis dia terkoneksi dengan para leluhurnya. Otomatis dia bisa terkoneksi juga dengan alam-alam yang lain gitu yang ada di sekelilingnya itu. Makanya ketika kita ngobrol sama orang-orang pedalaman atau orang-orang yang menjalankan tradisi di budaya masing-masing, itu pasti biasa melihat hal-hal yang bagi orang di kota, hidup di kota, mereka biasa ngeliat hal-hal yang di luar nalar bagi orang-orang kota. Karena logika orang kota berbeda, kita orang kota. Mengalami hal-hal seperti itu pasti udah hal yang ajaib, menakjubkan, bahkan kadang-kadang bisa menampik. Kalau dibilangnya. Kalau kita cerita, kita mengalami itu di wilayah-wilayah, misalnya di Papua, kita ibaratnya mendalami jadi orang lokal, mengikuti tradisi orang-orang sana. Ketika kita mengalami itu dan cerita ke orang-orang di kota misalnya, pasti orang pada nggak percaya, pada halu. Makanya, seingat saya, dalam literasi juga, si para ilmuwan yang melihat tidak sengaja burung itu, pas diceritain ke orang-orang lain di negaranya, pada nggak percaya. Betul. Karena lagi-lagi kalau misal diniatin bisa nggak ketemu, dicari nggak akan ketemu. Karena tempatnya bukan di alam kita, sejauh yang saya pahami. Tapi tepatnya ada di alamnya, alam lain gitu. Nah, karena ini burungnya mirip kayak binatang purba di zaman dulu ya, dinosaurus pterodactyl itu. Nah, ini kan kaitannya dengan masa yang jauh, 65 juta tahun yang lalu ya. Ketika ada asteroid yang menghancurkan seluruh, bukan seluruh ya, mungkin sebagian besar dari peradabannya dinosaurus, hewan-hewan besar itu. Nah, sebenarnya kan kalau ngelihat mungkin pterodactyl ini adalah nenek moyang dari jenis makhluk burung lah gitu ya. Nah, aku tuh kok nggak ngelihat ya kalau misalnya memang ini evolusi yang dari, kalau kita kan ngelihatnya linear ya, kesejarahan. Berarti kan ada perkembangbiakan, ada evolusi segala macam gitu. Nah, kok aku nggak ngelihat kayak dia burung itu kan berkoloni ya, tapi kok yang ini kok nggak pernah terlihat seperti banyak itu dalam jumlah yang banyak. Nah, dalam pandangan Alif itu seperti apa? Burung-burung besar biasanya hidup sendirian, hidup menyendiri atau terisolasi tempatnya. Entah itu di ketinggian tertentu, di pegunungan, atau di tengah hutan belantara yang tidak dijamah oleh manusia manapun. Betul. Nah, dia punya tempatnya sendiri, wilayahnya sendiri. Itu secara keilmuan begitulah ya. Secara karakter burung begitu kalau burung-burung besar. Beda sama burung-burung yang ada di burung-burung kecil yang bisa di mana-mana tempatnya. Kemudian saya teringat ada informasi sedikit dari tokoh luhur masa lalu bahwa berkaitan dengan evolusi itu 65 juta tahun dan sebagainya. Gini, ada kehidupan makhluk hidup, atau kita bicara hewan, burung, itu ada yang fisik dan ada juga yang bukan fisik, gitu, spirit. Gitu. Oke. Nah, ini kan yang menariknya, ini juga diteliti sama orang-orang sampai mereka punya jaringan yang luas. Nah, mereka sebutnya sebagai the Ropen Network. Nah, itu kumpulan dari para peneliti-peneliti dari kriptozoologi. Nah, mereka ini kan juga mengambil catatan-catatan literasi ya, untuk mencari bukti keberadaan hewan ini melalui catatan-catatan kuno. Lebih banyak mereka merujuk ke
catatan, Pengalaman orang. bukan catatan dari Alkitab malah. Oh, oke. Ada Alkitab, jadi dia sebutkan ada ayat Alkitab yang menyebutkan ciri-ciri makhluk untuk disandingkan dengan keberadaan makhluk ropen yang di sana. Tapi itu nggak sesuai ciri-cirinya. Nah, ada juga mereka yang meneliti dengan alat-alat ilmiah ya gitu, scientific lah gitu. Mereka mencoba menemukan bukti-bukti entah fosil atau keberadaan sehingga mereka bisa meneliti DNA-nya gitu. Nah, tapi kan mereka sama-sama nggak bisa menemukan nih kan gitu. Sebenarnya ada nggak sih, Liv, titik temu yang bisa menjadi apa istilahnya ya titik temu bagaimana kita memahami makhluk yang bernama ropen ini? Oke. Gitu. Akhirnya dari apa yang dari tadi kita ceritakan, saya punya satu kesimpulan bahwa titik temu antara ilmu pengetahuan dari pencarian tentang, kita anggap aja itu hewan mitologi lah ya. Betul. Karena itu kayak dinosaurus, kayak pterodactyl itu. Iya. Dengan pengalaman-pengalaman orang yang melihat itu. Akhirnya saya punya kesimpulan titik temunya adalah tradisi dan budaya orang-orang di Papua sana. Karena gimana pun juga mereka yang hidup lama di sana, lahir hingga wafat di sana, menjalani hidup dengan tradisi dan budaya yang dari nenek moyangnya, dan mengalami hal-hal yang tidak dialami oleh orang-orang kota. Betul. Maka titik temunya adalah tradisi. Seingat saya dari petua para leluhur masa lalu bahwa siapapun orang yang menjalani budaya dan tradisinya dengan baik, maka dia bisa terkoneksi dengan alam di sekitarnya, bisa berkomunikasi dengan alam di sekitarnya. Termasuk ya itu, makhluk-makhluk yang ada, yang tidak pernah kita bayangkan gitu. Karena memang sebagian besar yang menjadi saksi dari makhluk ini memang orang-orang lokal. Dan kebanyakan para peneliti yang datang dari luar ini, mereka tuh cuman kayak mengumpulkan cerita-cerita yang dari masyarakat lokal, terus kemudian mereka mencari bukti tapi nggak pernah menemukan gitu. Nah, itu dia. Nah, itu yang menariknya di situ. Sebenarnya banyak, Mas. Banyak hal-hal yang kita bilang misterius lah di tanah Papua. Makanya di sana tersimpan beraneka ragam keindahan hingga kemisteriusannya. Itu yang bikin tanah Papua menjadi hal yang, bahasa saya itu seksi. Mau diungkap kayak apapun, pasti susah untuk diungkap semuanya. Karena mereka punya wilayahnya sendiri. Kalau kita rujuk ke episode-episode yang pernah kita angkat, dulu adalah wilayah disebut sebagai Sahul Land. Di sana tempatnya tersendiri, beda dengan wilayahnya kita. Gitu. Nah, ini kan karena Alif dulu pernah cerita ya bahwa Sahul atau Papua sana itu terdapat keberadaan bangsa burung ya, gitu kan. Nah, si ropen ini mungkin hanya salah satu dari hal yang menakjubkan tentang dunia burung ya gitu ya. Nah, mungkin di episode lain kita bisa cerita, ada nggak sih sebenarnya lebih banyak dari cerita-cerita kayak ropen kayak begini gitu di sana? Ada. Banyak ya pasti ya? Karena sejauh yang saya tahu informasinya, di sana induknya wilayah sana gitu. Kalau orang bilang ya mungkin induknya bangsa burung, peradaban burung. Makanya di sana banyak burung-burung yang indah kan. Iya, eksotis. Sekarang eksotis. Betul. Gitu. Pasti banyak lah kisah-kisah yang lainnya. Iya. Mungkin di episode kita yang lain kita bisa cerita lagi tentang burung-burung yang menakjubkan kayak ropen ini dan lainnya. Dan yang lainnya. Oke. Itu aja. Cukup. Oke, Sobat Time Travel. Mungkin jadi terobati apa keinginan dari Sobat Time Travel yang coba angkat lagi apa yang ada di Papua. Nah, ini sekarang kita udah menyajikan. Oke, Sobat Time Travel, semoga kalian suka dengan apa yang kita ceritakan di episode kita kali ini. Tetap like, share, comment, and subscribe yang selalu terhubung dengan video-video kita yang terbaru. Sampai kita bertemu di penelusuran selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.